Irkeek otii enkang' ino enaata etii pookin police station. Tanaa kira irkeek otii enkang' ino enaata etii maandamano awosh maandamano amu imutita. Tanaa naaji kira irkeek enaata ipoto sirkali aajoki ore ipuopuo entim e Mau enyaaki aimu kuna ang'itie. Amaa anaa nibolo kaja irkeek litarayie? Amaa enapa kitanapata Enkai naitiakaki iyiook peyie kidaare nikirem nikintoki aapuo dukuya kigira aitoki aapuo aaramat, itaramata iyie ormanyara le Nkai? Amu ore oshi ormanyara naa ninye enkila Enkai, ina kila oshi eishop naa ore ake peyie enyoriju enkop nelotu enkito seriani sapuk, nelotu toonkishu, nelotu tooltung'anak, nelotu tooltung'anak toompukunot pookin. Kaagira aikilikuan ajoki, amaa naaji iroro irkeek lenkang' ino, kai pasa naaji kijo? Tapala duo iyie kikoo ino, ilo tung'ani naa otimira ninye enkulupuoni, ajoki Enkai meishaa nanu natii ena kop, namayiolo kake mikitabaiki empiris Enkai tenaa kenya aret. Kaji taa tenaa kenya? Ematun irkeek iltung'anak le Nkai. Nkarra idia obo amu eya nejo ormaasani oo olee ore ele shani naa kenya nkineji. Isudoi doi ilo shani, nkarrai doi ntobiraki tipika enoshi wueji niyiolo nepiki ntokitin naisudori. Amu tininkarraa naa keeku kitukusa Enkai. Neeku ore peenyorriju ena kop ore piing'or Enkai neisuaki iyiook enkare. Kake amu ore pee kinepu obo otii nikiarr adung'udung' pee kinok, kaji etii entaisere ang'? Kagira aomon intae ajoki matushukokinoto Enkai tina oitoi ormanyara, matushukokinoto Enkai aapuo aitobirr esiai enye. Amu etejo entaramat, eitu ejo eremo ninyanya nkuk, eitu ejo eremo ninteruru amirr auroo irkeek. Kaagira ajoki entoki nabo, ee kejo oshi irmaasai keeta irkeek inkiyiaa. Ekeyooki taadii ake sininche lelo keek airo. Kake aji taa tenaa kenya enkolong' e Jumatatu, tanaa sukuul itii, ematun irkeek iltung'anak le Nkai. Matun irkeek amu ekiata responsibility. Etejo naa Enkai, kayiolo ajo mikiubiriakini te kanisa inyi ele rorei amu ekigirai aajoki etaa kelotu Yesu. Kesipa pii kelotu Yesu. Ore egira Yesu alotu, mataramat ele manyara peyie ore nkuti saai nikitii ena kop nikitumoki aanoto engolon. Mayiolo tenaa itayiolo aikata iyie ajo ore irkeek naa ninye oshi ing'aring'are entooma. Mindim atang'arie likae tung'ani entooma. Ee, ore piisugaa entoki naitunyuwuo araki hewa naitayio likae tung'ani nimikiret iyie amu keeku mee sidai. Kake kaata orkilikuai teyie oltung'ani le Nkai. Ore irkeek naa ninche oshi ong'amaa ena tooma nikintayu neituku neshukoki iyiook.